Yang ni kâo pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang, črăn 20, mă mơ̆ng glông 19 truh pơ glông 31. Tơdang hrơi tal sa amăng sa wŏt hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing čuăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa ôh, Yêsu Khua rai laih, ding tŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laĭ laih anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing čuăt tui tơnao hơ̆k ha wơ̆t dơ̆ng. Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laĭ laih anŭn, Ñu pơnŭ ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tôm gơñu lơ̆m Yêsu Khua rai. Ƀing čuăt tui pơkŏn laĭ kơ ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Tơdah kâo ƀu ƀuh ôh nam kơđin amăng tơngan Ñu, ƀu čut čơđeng tơngan kâo ƀơi amăng kơđin, hăng čut tơngan ƀơi djeo Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing čuăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua rai, nao pơ amăng dŏ krư̆. Ñu ding tŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn, Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih, hăng čut bĕ amăng djeo Kâo, hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo, ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă nĕ ƀơi anăp ƀing čuăt tui Ñu lu tơlơi pơƀuh pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng hơdrol hră anai. Tum tơlơi čih anai pioh gih đaŏ gưt Yêsu Khua yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, kiăng kơ lơ̆m đaŏ gưt, gih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak klă hrơi Khua tal dua Paskha, pơdah hrơi Khua, pran jua Khua Yang Adai khăp pap anai brơi kơ ƀing ta thâo Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai, hăng pơpŭ kơ ƀing čuăt tui Ñu. Ñu brơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih, hăng laih anŭn Ñu brơi kơ ƀing gơñu ƀuh tơngan hăng jao Ñu. Jing rơka amăng bruă Yêsu Khua eng kơ tơnap. Tơlơi anŭn jing yôm hăng tơlơi mơak klă laĭ kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, drơi jăn Yêsu Khua Paskha hmâo năm rơka, hmâo amăng kơđin ƀơi tơngan tơkai, hăng hmâo năm tơƀăk hlâo ƀơi jao Yêsu Khua amăng bruă eng kơ tơnap. Tơlơi anŭn jing ngă gơ̆ng sĭt nik hăng pơrơđah. Đah mơ̆ laĭ kơ pran jua khăp pap Khua Yang Ơi Adai kơ mơnuih. Ơ ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Bruă Yêsu Khua brơi kơ ƀing čuăt tui Ñu ƀuh năm rơka ƀơi tơngan hăng ƀơi tơkai Ñu. Kiăng kơ ƀing čuăt tui Ñu thâo krăn Ñu hơdip glaĭ tŏ tŏng tŏng krah ƀing gơñu. Pô anŭn jing pô djai laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Samơ̆ pô anŭn mơ̆n tui Ñu laih kơ tơlơi djai hăng hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn, dua gah tơngan Yêsu Khua brơi kơ ƀing čuăt tui jing yơh dua gah tơngan brơi rơnŭk rơnua sĭt nik kơ ƀing gơñu. Anŭn yơh tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Khua Yang Ơi Adai brơi. Dua gah tơngan anŭn brơi rai tơlơi rơngai hăng hmâo ađĭ kơ truh hăng pran kơtang. Brơi kơ ƀing čuăt tui ƀuh tơngan či laĭ Yêsu Khua brơi kơ gơñu tiăk yơh kơ tơlơi kơtang prŏng prin. Đah mơ̆ wai lăng ƀing gơñu tui pơkiaŏ kơnang ƀơi kơtrư̆ tơngan Ñu. Ƀơi jao Yêsu Khua hmâo năm rơka. Yua kơ sa čô tơhan mă tơpăk tlâo ƀơi jao Yêsu Khua, drah hăng ia bơnĕ mơtam yơh. Jing tơlơi ngă gơ̆ng kơ tơlơi khăp kơtang Khua Yang Ơi Adai brơi kơ mơnuih. Yêsu Khua brơi kơ ƀing čuăt tui Ñu ƀuh năm rơka ƀơi jao či laĭ brơi kơ gơñu thâo krăn tơlơi khăp hlŏng lar. Hăng tơlơi khăp hlŏng lar anŭn jing kơnang mơ̆ng tơngan kơtrư̆ kơtang Ñu pô. Hăng Thôma kiăng tiăk yơh năm rơka ƀơi tơngan hăng tơkai. Đah mơ̆ thâo sĭt biă Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn lơ̆m Yêsu Khua hơdip glaĭ laih, hăng laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai, anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng Kâo. Lơ̆m anŭn Thôma ƀuh năm rơka anŭn, laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua kâo hăng Khua Yang Ơi Adai kâo. Thôma mơ̆n tơlơi khăp. Sa tơlơi khăp anŭn pơsăn tơlơi hơdip kơ pô ta khăp. Tơlơi khăp pơtrŭn ñu pô. Đah mơ̆ brơi kơ Thôma đaŏ gưt. Tŭ tă anai, năm rơka ƀơi tơngan hăng tơkai hăng ƀơi jao Yêsu Khua pơsuaih năm rơka yŏng djư ƀu đaŏ gưt mơ̆ng Thôma. Yua anŭn yơh, pran jua ñu ƀă mơak bơnai. Pran jua ñu lui abih tơlơi khăng pran neh. Đă mơ̆ pă brơi pran đaŏ gưt kơ abih bang lŏn tơnah. Yua kơ Thôma ƀu anăm rơka Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, ñu đaŏ gưt Yêsu Khua jing Khua Yang Ơi Adai. Hăng ñu kŭp akŏ hăng laĭ: Ơ Khua kâo, hăng Khua Yang Ơi Adai kâo. Ơ adơi amai tơjŏng kiăng khăp, anăm rơka ƀơi drơi jan Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai laĭ kơ ƀing ta: Ñu jing Khua Yang Ơi Adai. Samơ̆ jing sa čô mơnuih mơ̆n. Ñu tŭ eng kơ tơnap đă mơ̆ mŭt hrŏm khăp pap hăng tơlơi tơnap tap mơnuih mơnam. Mŭt hrŏm hăng yua kơ tui ñu neh kơ tơlơi tơnap tap, tui ñu neh kơ tơlơi soh sat, tui ñu laih kơ tơlơi djai hăng tơlơi hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Yua anŭn yơh, lơm ƀing ta lăng Yêsu Khua, ƀing ta ƀu anăm rơka amăng bruă Yêsu Khua eng kơ tơnap. Ƀing ta tui mơ̆n čŭ lŏm čĕ jam lăng tơlơi khăp hăng Khua Yang Ơi Adai brơi neh kơ ƀing ta. Mơ̆ng anŭn ƀing ta kơnang mơ̆ng pơ̆ng ai Yêsu Khua hơdip glaĭ laih mơ̆ng ƀing djai. Ƀing ta gir kơtir găn gao đĭ tui mă tơlơi hơdip hmâo lu anŭn tơlơi ling rơngot, lu anŭn tơlơi tơnap tap đăt lah. Nŏ dơ̆ng anăm nuih raih, anăm rơngiă pran jua, anăm kơ pĭn tơlơi soh sat. Tơgŭ bĕ, tŏ kơjăp nanao. Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tơlơi hơdip hlŏng lar yom hloh amăng tơlơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai.